Chini TUIRPC bai RPI miliwi nai chwng tini ekta yoksamani ter panda, yoksanani ter panda hwnwi chwng tini khlai laikha. Main karon khe tini wngkha Doctor B Ambedkar ni thwimani o sal chwng pali laikha. Tai chini ageo choba khlai thwinai rokni bongni bo chwng pali laikha. Chwng tabuk kok kokma hai se chwng yoksamani ter panda tamungwi Our land, our rule, no more refugees, colonial rule. Tai foreigner, refugee, tai Bangladeshi ni yakni borok dophano yoksarnani bagwi yoksamani ter panda hwnwi chwng tini khulogwi rwkha. Obo joto din porjonto chini manthaino maya hwnkhe aswkno chwng khlainai, dorong kha chwng thwi rwnai, dorong nangkha chwng dophano phiyoknai, dophano charinai. Jedino chwng yoksamani ter chini bebakno mano, aphuru khe chwng yoksamani ter panda hwnwi chwng khulok lainai. Abono ang ani khajani takhuk borokno koyo, nongni bisingtwi Tripura hani borokno koyo. Chwng RPI tai TUIRPC, chini TNV ni chukti, NLFT ni chukti, ATTF ni chukti, tai bebak phainani chukti ni sudu RPI simi se Home Minister no chithi sio, Tripura government no chithi sio, tai chwng TIPC sio. Aboni bagwi no RPI ni president no chwng hambai rwo, Ramdas Athawale no hambai rwo, chini Satyajit Babu no hambai rwo, chini aro Rabindra Reang tongo, Binoy Debbarma, Binod Debbarma, chini advisor, vice chairman Montu Koloi, chwng borokno hambai rwo, tai aro chini bebak no tongo. Chwng tini ni simi hasingo chwng swmai tanglaikha, chini dophano chwng haino hai buphang Choitor masa buphang kwlainai, bwlai komorinai, haino hai kwtal kha chaima hai khe. Chini borok dophano chwng phiyokna bagwi, chini borok dophano charina bagwi, chini borok dophano leng rwnani bagwi nai, chwng chini o TUIRPC tai RPI miliwi nai, chwng tini ni simi chini chobano yoksanani ter pandano chengwi rwkha. Belai kheno hambai. Bahai khe yoksamani ter khopjak eba panda sokjak abo bahai khe yoksamani ter. Chwng jokhon 1949 salo 15 October jokhon Bharat bai chwng wngkha join rwkha. Aboni pore chwng chini borok dophano hamjakna tongma se. Chwng ha sekjakha, chwng nok sekjakha, chwng jaga sekjakha, administration power sekjakha, chwng teibo sekjakha. Chini bihik bwsa sekjakha, bwtharjakha. Aboni bagwino chwng odin buini poradin chwngwi thangkha. Aboni bagwino chwng obono hai nai chini borok dophano phiyoknani bagwi nai, Ishorni bisingtwi khlainai, Aphani bisingtwi khlainai chwng tini oro chwng Ishorni bisingtwi se chwng tini choba khlai sinai. Chwng haino, haino andra gundra himwi nai chwng tai khlai liya. Karon chwng Congress no naikha, Congress ni amalo aswk refugee hapaikha, CPM ni jora aswk refugee hapaikha, tabuk BJP ni jora bo hawi tongo. Chwng tabuk kwtal sorkar nango, chini borok dophano phiyoknai nango. Aboni bagwino chini bororok tabuk tongphano kwthwi hai chamani chwng kanmung kwrwi, chwng thik khe ma chaya, thik khe ma thwngya. Chini hao se buini nogo chwng bara tongma tongsio, Agartala tongnai rok jaga kwrwi thunani phaikha hwnkhe, aboni bagwino chwng selengo, aboni bagwino chwng yoksamani ter panda hwnwi bebakni hoite mukti manani bagwi nai chwng yoksamani ter panda chwng ulo jora ma hwnkhe chwng norokno kaham khe tei hani borokno chwng kaham khe chwng class khlai rwnai, aswkno belai khe hambai. Sir, bui bai se romphre somphre khlaijago, lutpat khlaijago. Na buini hao, chini hao se chwng buini, buini nogo thangnai bara rok tongwi ma tongo. Ter panda se, yoksamani ter panda ya. Yoksanani. Yoksanani ter panda. Oh, oh. Hello. RPI simi se Home Minister no chithi sio, Tripura government no chithi sio, tai chwng TIPC sio. Aboni bagwino RPI ni president no chwng hambai rwo, Ramdas Athawale no hambai rwo, chini Satyajit Babu no hambai rwo, chini aro Rabindra Reang tongo, Binoy Debbarma, Binod Debbarma, chini advisor, vice chairman Montu Koloi, chwng borokno hambai rwo, tai aro chini bebak no tongo. Chwng tini ni simi hasingo chwng swmai tanglaikha, chini dophano chwng haino hai buphang Choitor masa buphang kwlainai, bwlai komorinai, haino hai kwtal kha chaima hai khe. Chini borok dophano.